ua ntau ces yus cia li tsis xav yuav nws lawm na. Niaj zaus ua li no, zaum twg los ua no, zaum twg los ua no ces dhuav tsis xav yuav lawm, ces yus tso tseg thiab. Qhov tus cwj pwm tsis zoo thib tsib mas yog coj nkhaus. Ua dab tsi mas pheej ua tsis ncaj, muaj ib qho tsis fair nyob hauv uas yus yuav pom nws ua. For example, tus txiv yuav ob peb cev ris tsho rau nws, tab sis mas tsis kam tus niam yuav ib cev li, koj puas ncaj thiab? Lossis the opposite, tej zaum tus niam yog tus yuav ob peb cev ris tsho rau tus niam, tab sis tus txiv mas mus tshawj tau plaub xyoos mas tib cev xa koos thiab tib nkawm khau tawv qub xwb. Hnub twg pom yawg tuaj tshawj ces cev xa koos ntawd thiab nkawm khau ntawd xwb, es txiv yeej tsis muaj lwm txais li lawm. Muaj ib tug txiv neej nrog kuv wb mus sab laj, ces tsaus ntuj ces yawg ntxhua toom thaub xwb, yawg ntxhua, yawg cov xaj ces yawg muab ziab rau nws lub heater, ces kuv hais yawg tias, cas koj ua ko na? Sister, kuv tsuas muaj ib nkawm xaj xwb. Kuv xav paub seb yawg poj niam muaj pes tsawg nkawm xaj xwb, tab sis mas yawg muaj tib nkawm xwb. Puas fair na? Yog koj poj niam cov xaj puv closet tab sis koj, lossis puv nraud, tab sis koj tus txiv muaj ib nkawm toom thaub xwb, es mus tsaus ntuj yuav tau ntxhua no mas phuj lawm. Zoo li ib tug ua tsis ncaj rau ib tug lawm, pheej muaj ib qho tsis ncaj ncees nyob rau hauv. Tus niam pab neej tsa tag li, tab sis mas tsis pub tus txiv pab tej kwv tij li. Lossis on the other hand, tus txiv ho pab kwv tij tag mus li, tsis pub poj niam pab neej tsa ib qho li, pab ces cem thiab yws ntag, hais ntag. Ces muaj tej qhov tsis ncaj li no no ces yus yeej tsis sib haum li. Tus txiv mus vacation sab ntuj tim ub ib xyoos ib zaug, tab sis mas tsis pub tus niam mus. Koj niam, koj zov tsev ne yog me nyuam xwb, niam muaj kev nyuaj siab tsis mus kim kim li. Koj nyob koj, kuv khwv khwv hauj lwm ib xyoos ib xyoos, kuv mus saib dab laug ib nyuag lwm los xwb tsis ua cas. Ces xyoo twg los yus keb tua yus pais yus vacation lawm tsis pub poj niam mus li. Ces tej yam no mas yog tej yam uas nws tsis ncaj na. Tus txiv tham hluas nkauj hais tias Hmoob culture no, peb Hmoob kev cai ces yeej tham hluas nkauj tau los tham tsuav tsis yuav xwb koj niam. Ces yus tham hluas nkauj tau tab sis tsis pub poj niam tham, tsis pub poj niam tham hluas nraug. Yog muaj ib hnub poj niam tias koj txiv, teb chaws Amelikas no mas poj niam tham hluas nraug tau, tsuav yus txhob nrauj yus tus txiv xwb no puas mob koj? Yog peb Hmoob mas tua pov tseg xwb, chim yus ua ciaj ua tuag. Yog li ntawd no ces yus pom qhov kev tsis ncaj lawm, ib tug ua tau tus ntawd ho ua tsis tau. Yog luag ua tsis tau ces kuv ua tsis tau tib yam, ob leeg sib yuav lawm na. Ces yuav tau los saib txoj kev ncaj ncees no. Ces kev ncaj ncees mas yog li no, Vaj Yexus yeej hais tias do to others as you would have them do to you, lossis hais tias koj ua rau lwm tus li koj xav kom lwm tus ua rau koj na. Ces txhais tau hais tias koj tham hluas nkauj tau no ces koj poj niam tham tau hluas nraug thiab. Koj nkaug lawv los tsheb no txhais tau tias lawv nkaug koj lub los ok thiab. Koj txawb qe rau lawv qhov rai ces txhais tau tias lawv txawb tau rau koj lub tib yam. Ces Vaj Yexus thiaj li tias yog koj tsis xav kom luag ua phem rau koj, txhob ua phem rau luag xwb. Koj xav kom tau ib pob khoom khuam rau luag ces qhwv ib pob khoom khuam rau luag ces koj yuav tau ib pob khoom khuam tuaj xwb. Koj ua phem rau luag, luag ua phem pauj koj xwb. That is the golden rule. Xas xas nas twg los agree huv tib si qhov no. Hais tias yog li ntawd lawm, yog li Vaj Yexus hais lawm. Ces yus yuav tau muaj txoj kev ncaj ncees, tsis li ntawd ces yus ob niam txiv yuav tsis sib haum. Tus cwj pwm tsis zoo thib rau yog tsis zam txim. Tsis zam txim. Ua neeg nyob mas yeej yuav muaj yam uas yus ua rau lwm tus tu siab, including yus ob niam txiv li. Koj ua qhov no siab poj niam lawm, poj niam ua qhov no siab koj lawm. Neb puas zam tau txim? Zam txim txhob muab los hais ntxiv lawm. Lossis nws hais tias nws zam txim rau koj, hnub qab nram ntsis nws rov qab muab qhov qub los hais dua. Ces yog no, tej no pheej ua rau yus chim thiab npau taws yog qhov yus tus txwj nkawm nws tsis zam txim rau yus. Muaj ntau zaus yog luag txhob twm ua ntag, tab sis muaj ntau zaus mas luag tsis paub, luag thiaj ua li ntawd hawj yus xwb na yog. Kuv ntseeg hais tias kuv hawj coob leej ntau tus, tab sis kuv tsis muaj dej siab uas kuv yuav ua mob leej twg. Tsis ceev faj es mob luag no mas muaj na, kuv guarantee hais tias muaj. Ho txhob txwm ua kom mob luag no mas kuv xav mas hais tau rau kuv tus Vajtswv hais tias kuv tsis muaj lub siab phem li ntawd uas txhob txwm ua kom mob leej twg li. Mas yog yus ncaj li ntawd no kuv ntseeg tias tej zaum poj niam ncaj li rau yus thiab. Nyaj poj niam yuav tsis txhob txwm ua dab tsi kom mob yus. Yog mob yus mas tej zaum poj niam tsis nco qab xwb, poj niam tsis xav hais tias ua li ntawd yuav mob yus, es nws thiaj ua. Ces yuav tsum zam xwb na, yuav tsum forgive xwb. Yog koj tsis forgive, koj tsis zam ces txoj kev ua txwj ua nkawm ces yus sib sib dhuav na. Yam uas luag ua hawj yus lawm, yus yeej yuav nco mus li, tab sis yus yeej muaj choices, muaj ob choice li no thiab. Ib, chim mus ib txhis no. Anger mas zoo li you drinking poison, hoping that someone dies. Nej puas pom li? Anger mas yog koj haus poison es koj xav kom lwm tus tuag, koj yog niag haus poison, you will die. Rau qhov qhov anger ntawd yog yus chim na yog. Yus yog niag chim, yus yog niag npau taws, tab sis yus xav kom niag phem no yuav tuag mus. Yus tsawm kom lawv tuag, tab sis yus yog niag npau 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 yus yuav tuag na. Chim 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 chim, yus twb yog niag haus poison lawm los yus tseem hoping tias someone will die. Mas kev chim nws zoo ntawd na, nws tsis pab yus li. Vaj Yexus tias chim thiaj txhob chim txog hnub poob qho. Lossis yus khaws qhov ntawd cia mus ua neej. Ib qho ces yus chim ciaj chim tuag, ib qho ces yus learn from qhov lesson ntawd hais tias luag chim yus, luag hawj yus lawm, es yus txhob hais cov lus ntawd, txhob ua npej ntawd kom yus txhob hawj leej twg. Koj learn the lesson, yog koj xyaum ua neeg zoo los ntawm qhov luag ua phem rau koj. Muaj ib tug neeg ntse nws tau hais li no: A successful person is one who built his house with the bricks that people throw at him. Tus neeg uas nws vam meej yog tus uas nws muab cov thwv cib uas luag pov tuaj rau nws ntawd coj mus ua tsev. Luag chim rau koj ces luag throw the brick no, Amelikas hais no yog luag txhua thwv cib txawb koj, tab sis luag txawb tuaj yog koj khaws coj mus khaws cia yuav ua tsev. Luag txawb thwv cib tuaj coj mus khaws cia yuav ua tsev. Yog lwm hnub koj build a good house los ntawm qhov uas luag throw cov brick tuaj rau koj. Es txhais tau qhov ntawm no yog ib qho figurative language rau peb hais tias kom koj xyaum ua neej los ntawm tej lus thiab tej kev phem luag ua phem rau koj. Khaws tej ntawd coj mus ua neej, es koj yuav ua lub neej zoo. Luag kaw qhov rooj church rau peb ntau pawg ntseeg li lawm. Vim luag kaw qhov rooj church li no, peb thiaj npau taws, peb thiaj mob siab, peb thiaj mus yuav tuam tsev. Peb ib lub church nyob Denver, xauj tib si yus them txhua hli lawm, tab sis hnub ntawd yus mus txog, sawv daws tuaj puv parking lot, ntxig tus kav ces twg los qhib tsis tau, hu mus rau luag, luag tias peb txiav txim siab tsis pub nej siv lawm. Sawv daws tuaj quaj nplawg ntias ntawm parking lot, sawv daws mam li tias tam tseeb cov yawg peb tsis yog neeg lawm cas. Luag tsav tau tsheb zoo, peb tsav tau tsheb zoo, luag yuav tau lub camera zoo, peb yuav tau camera zoo, luag yuav tau tsev zoo nyob, peb yuav tau tsev zoo nyob, luag yog tuam tsev no peb yuav tsis tau lawm cas? Muaj nyiaj tuaj peb yuav peb tuam tsev ntag. Tam sim no Hmoob yuav tuam tsev nrov nreeg cuag Meskas cov. Luag hawj yus, yus thiaj khaws coj mus ua neej. Thiaj thiaj li npau taws rau lub church Meskas ntawd, ua lub church Meskas ntawd tso, uas lawv kaw qhov rooj es hnub no peb thiaj muaj tuam tsev. Ces luag tsis ua mob koj ces koj tsis xyaum ua neej xwb yog. Ces yog no yus poj niam ua mob yus, yus tus txiv yog mob yus los xyaum mus ua neej xwb. Yog hais li nws hais ntawd mob yus ces txhob hais rau leej twg, rau qhov koj hais rau leej twg ces yuav mob luag. Ces yus muaj xyaum tus cwj pwm zoo. Kws xwb Ntxoov Xeeb hais tias khoom puas es kho tau, neeg lub siab puas es kho tsis tau. Koj ua rau ib tug neeg tu siab lawm ces koj mus kho tsis tau lawm. Tab sis koj ua vaj tse puas ces tsis ua cas, kho tau tsis ntev ces tha xim tshiab ces saib ces zoo nkaus lub qub lawm. Tsheb puas coj rau tom lawv cov body shop, lawv hnub puav xwb lawv kho tau zoo nkaus lub tshiab lawm. Khoom puas koj kho tau, tab sis koj txoj kev chim, txoj kev npau taws, txoj kev tsis zam txim es koj hawj tib neeg lawm kho tsis tau. Koj mus thov koj mus hais los luag tias tsis ua cas, tsis ua cas, tab sis nyob hauv luag lub siab zoo li tus ntsia hlau koj rho lawm, tab sis tshuav ib lub qhov ntsia hlau, yeej lub qhov ntsia hlau yeej nyob mus li. Mas zoo dua li yus learn the lesson es txhob ua phem rau luag. Yus ua txhaum es cia li thov txim, yog luag ho ua txhaum cia li zam txim. Qhov no tus cwj pwm no mas thiaj yog cwj pwm zoo, es yus tus poj niam thiaj tsis dhuav yus, yus tus txiv thiaj tsis dhuav yus. Peb ua tsis tau li ntawd, yus txhaum los tsis thov txim li ntag, ho luag ho txhaum yus luag thov los tsis zam li ntag. Ua tib tug npau taws, luag los sab no mas tig sab tod lawm xwb na, tsis saib luag li ntag. Tus cwj pwm zoo no ces ua yus tus txwj nkawm tsis xav yuav yus li na. Qhov thib xya yog qhov xaus, yog tus cwj pwm dag. Dag ces yog hais tsis tseeb. Qhov hais tsis tseeb mas nws ua li no, nws ua txhaum lawm, nws dag los mus zais qhov kev txhaum ntawd, nws tsis hais qhov tseeb. Yog hais qhov tseeb ces yuav muaj teeb meem no ces nws dag es kom los mus npog qhov tseeb. Ces peb coob leej ntau tus ua neej nyob ces peb ua neej dag tag mus li, yus pheej dag tsis muaj qhov tseeb ces yus dag los mus npog. Yam thib ob mas nws hais qhov tseeb luag tsis hwm, ces nws dag es kom luag thiaj hwm thiab qhuas. Muaj ib yawg hais kuv tias, peb nyob California ces peb noj mov lub tsev ntawm no ces muaj ib yawg xeev qab tsawv, ces yawg txawm tham yawg khav thaum nyob teb chaws Nplog mas yawg ua huam nab laib mas nyob Vias Cas mas lawv tsav mus tus keej tshaj plaws tas npluaj caum tsis cuag, lawv mas keej heev, lawv mas ua laib tas npluaj ntes tsis tau. Ces lawv noj mov lub tsev no ces tham tham li ntawd tag sawv daws mus qhuas yawg kawg. Ces sawv daws ho hla kev mus noj mov lub tsev tid, rau qhov thaum ntawd Hmoob noj buffet xwb ces sawv daws cuav zos noj mov xwb. Txog tid ces ho muaj ib lub tsheb moto na, motorcycle loj tsawv zoo nkauj nyob nraum zoov, ces yawg mus muab plhws plhws yawg ho tej moto no kab tias yog txhob sav ceg li yus no no xyaum ntshe yuav txawj thiab. Lawv thiaj li, nyob lub tsev sab tid koj twb tias koj huam nab laib ces cas tsav tsheb moto keej tshaj plaws no, cas los txog lub tim no xwb koj txawm siv ho tias yog txhob mob ceg no ces nyaj xyaum yuav txawj thiab. Ces kev dag mas nws zoo ntawd na, koj lam dag kom dag xwb. Qhov thib ob no na, xws li kuv yeej tsis muaj peev, kuv yeej tsis muaj cuv pab xoom yuav hawm neej leej twg li. Kuv tsis yog dag npog dab tsi li, tab sis kuv dag kom dag, rau qhov tsis dag li ntawd ces nej xav ntshe kuv yog neeg tham mab das xwb no ces kuv dag tias kuv huam nab laib kuv keej npaum ub npaum no no kom sawv daws nav thwm sawv daws qhuas. Tab sis mas yus twb contradict yus cov lus hais thiab na, hais ib pliag yus tsis nco qab ces yus rov qab hais tau thuav yus kheej. Mas txoj kev dag ces yog peb muaj tus cooj pwm zoo no no yus puas nyiam? Peb muaj cov Hmoob mus txog Suav teb hais tias huam nab company rau ub rau no, muaj ib tug tseem hais tias lub tshav nyoog Saint Paul ces nws yog tus owner ntag. Mus hais rau Suav teb yog Nplog teb lawm hais tias yus mas keej npaum ub npaum no, yus mas yuav huam nab npaum li xav loj li ub li no no ces zoo li dag zoo li qhaub ob no xwb na, nws dag kom dag xwb, nws ua tsis tau, tiam sis mas nws dag li ntawd kom luag qhuas. Txawm yog dag li thawj qhov uas nws ua txhaum nws pheej dag npog nws tej kev txhaum, tham hluas nkauj los nws dag tias kuv mus saib dab laug lawm xwb. Nws twb mus teb chaws Nplog rov qab los tab sis nws tias, koj niam, peb sab laj nyob Los Angeles, mus nrad mas xov tooj tsis txais li, koj niam na, lawv tias txhua hnub peb sab laj li mas tsis pub thwm qos xov tooj li no ces yuav ntsiag to nej tiv tauj tsis tau kuv li os. Tab sis twb mus tham hluas nkauj Vias Cas rov los. Ntej no mas nws dag qhaub ib os, nws dag npog tej ntawd, yog qhia qhov tseeb ces yuav hawm poj niam, ces txhob qhia, dag npog qhov ntawd. Ho qhov ob mas nws ua tsis tau tab sis dag li ntawd kom nws haib kom luag qhuas. Tab sis ib tug tus cooj pwm dag li no mas neeg tsis nyiam na, luag ntxub ntxub na.